Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кадәр. Төп рольләрдә Эльмира Саматова, Азат Еханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағолов, Эльвира Юнусова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Фираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Гуляка. Әнуар Нурмөхәмәтов катнашканда. Боюсы режиссер Әнуар Нурмөхәмәтов. Боюсы оператор Урал Гатауллин. Боюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Саликов. Тауыш режиссерлары Нил Бистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ой. Ләкин һеҙ ҡайһы саҡ тереләрҙе лә үлгәнгә һанайһығыҙ. Ярай, хушығыҙ. Әллә ысынлап та теге ҡыҙыҡай берәй сер белә микән? Асия, ин әле. Тыңлайым, Ғаяз ағай. Асия, мин һиңә шул ҡатын менән тоташтырма тип әйтмәнемме һуң? Ғәфү итегеҙ инде. Бөгөн уның тауышында беренсе тапҡыр кешелек сифаты ишеттем. Кешелек сифаты. Ярай. Асия, теге һиңә ҡушҡан эш нисек бара? Һеҙ Айһылыу тураһындамы? Барыһы ла план буйынса. Зинһар һуҙма. Тиҙерәк эшләргә тырыш, яраймы? Ғәфү итегеҙ инде зинһар өсөн. Кем ул һеҙгә? Кем? Ну, шул студент Айһылыу. Ул һеҙгә кем? Кем ул миңә? Бына нимә, Асия.
Әйдә бөгөн үҙебеҙҙең бәләкәй генә ресторанға барайыҡ. Шунда һинең һорауыңа яуап ҡайтарырмын. Үҙем дә ҡайһы бер һорауҙарға яуап та табырмын. Я? Нисек? Килештекме? Һөйләштек. Тик һеҙ мине ғәфү итегеҙ инде зинһар өсөн, баяғы хәл өсөн. Ярай. Мин үҙ-үҙемде тыя алманым. Ярай, бөтәһе лә һәйбәт. Бар. Ой, инде киләләр. Һаумыгыз. Ҡотлайым. Исән һау ҡотолоуың менән ҡотлайым кил. Ҡотлайым һеҙҙе улығыҙ тыуыу менән. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт ҙур итеп. Ошондай ғына кеше булам икән ни. Ошонан да кеше булып кит инде, я. Бәхет һаулыҡ һеҙгә теләйем. Оҙон ғүмер. Рәхмәт һеҙгә. Ғәфү итегеҙ. Бына был һеҙҙең хеҙмәтегеҙ өсөн. Рәхмәт һеҙгә ҙур итеп, яраймы? Рәхмәт ҙур итеп. Изге хеҙмәтегеҙгә һеҙҙә мин бәхеттәр теләйем. Рәхмәт. Бәхетле булығыҙ, рәхмәт. Рәхмәт. Һеҙгә лә бәхет теләйем. Я, нишләй? Ҡайтабыҙмы? Хәҙер мин әйберҙәрҙе йәйем. Был ярдәм иткән ҡыҙ миңә. Әйе. Хәҙер бүләктәр бар. Ҡотлайым һеҙҙе. Рәхмәт булар һиңә, һеңлем. Ой, миңә ни Ысын йөрәктән. Ой, юҡ. Ысын йөрәктән. Беләһегеҙме, ошондай ҡатын-ҡыҙың иң яуаплы ваҡытында уның менән бергә булғанығыҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ой, үҙегеҙгә рәхмәт. Рәхим итеп ҡалды икегеҙ. Әнүәр Зәкирович, ҡотлайым улығыҙ менән. Ҡотлайым Бәй. һеҙҙе. Һеҙ мине беләһегеҙме ни? Мин бит һеҙҙең студенткағыҙ инем. Шулаймы? Туҡта, Айһылыу? Эйе. Камалиди. Рәхмәтуллина Айһылыу, Эйе. бит. Бына нисек. Мин һеҙне хатта был кейемдә таныманым да. Эйе шул. Ни тиһәң дә аңлайым бит, малай туҙым, малай. Аңлайым. Туҡтале, ә һин бында нәмә эшләйһең? Мин эшләп йөрөйөм. Санитарка булып, уҡыуҙы ташларға тура килде инде. Теге курсовой эшеңә тип йыйылған материалдар улар шәмине бит. Эйе, мин уларҙы күптән бирҙем инде. Лыбырҙаҡҡамы? Ой, нисек һеҙ уны. Бына нәмә һеңлем. Әле оҙаҡлап һөйләшеп торорға ваҡыт юҡ. Эйе, Ә беҙҙең етди һөйләшеү булырға тейеш. Иртәгә сәғәт 9-да кафедраға кил алаһыңмы? Эйе. Иртәгә сәғәт 9-да кафедраға кил. Мин һине ассистент итеп эшкә алам, яраймы? Минеме? Эйе, һинең урының бында түгел. Мин был эшләгән урыныңда әйтәм. Яраймы? Һөйләштекме иртәгә сәғәт 9-да? Ярай. Яраймы? Рәхмәт һиңә. Ярай, ҡотлайым һеҙҙе. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Ярай, уңыштар теләйем. Һау булығыҙ. Матур булып үтегеҙ. Иртәгә сәғәт 9-да. Эйе, һөйләштек. Һау булығыҙ. Ярай. Һау булығыҙ. Ҡайттыҡмы? Айһылыу, балаң йылай. Ой, ярай, улым. Бында рәхәт, иркен, матур. Үҙеңдеке инде. Исеме лә матур. Ай ҡыҙы. Асия. Үҙегеҙ уйлап таптығыҙмы? Юҡ шул, мин уйлап тапманым уны. Әйҙә. Ғайсар уйлап тапты. Ҡайсар? Беҙҙең ҡыҙҙар уның тураһында һөйләгәнләр. Балҡып килгән йондоҙ. Уны шулай. Әллә ул бында киләме? Ғайсармы? Эйе.
Гайсар бит бите ерлай. Шулай. Ана, өйде келе. Қадыр өздерін жерларын жерлайсақ. Айық қады. Әр вақыт соның мән башлайыл. Ярай. Гайсар жырлар. Ә мин һиңә теге кыздың тарихын һөйләйм. Айһылу тарихы. Айһылу тарихымы? Шунан. Бына бик күптән инде қалаға яшь кенә бер авыл кызы килә. Атаһын тыңламайынса һигеҙҙе бөтә үҙенең әхирәттәре менән ҡалаға бәхет эҙләргә юллана. Шуныһы ҡыҙыҡ. Ул килгәс, үҙенән күпкә өлкән бер кешегә ғашиҡ була. Яңы ғына тормош юлына баҫҡан ҡыҙыҡай, тормош юлын үтеп барған оло кешегә ғашиҡ була. Ысынлап та ҡыҙыҡ шул. Бына шулай Айһылыу. Атайың менән таныштым. Һинең алдыңда ғәйебем ҙур, минең ҡыҙым. Юйып бөтә аламмы, юҡмы, белмәйем. Әсәй, нинди ғайып. Мин бит һиңә тик рәхмәтлемен генә. Эх, ҡыҙым, әгәр шул саҡ атайыңдың үлеменән һуң ошо етемһерәгән донъяны ташлап китергә үҙемдә көс таба алһам, ауылға ҡайтып атайымдан ярлыҡау һораһам, бөтөнләй икенсе төрлө булыр ине. Минең тормошом да икенсе төрлө булыр ине. Иң мөһиме, һин етем булмаҫ инең, ҡыҙым. Беләһеңме, әсәй, мин бит үҙемде бер ваҡытта ла етем итеп тойманым. Беренсенән, олатай менән өләсәйем иҫ киткес һәйбәт кешеләр булды. Ҡайберәүҙәр үҙ ата-әсәләре менән уңмайҙар, ә мин уңдым. Икенсенән, мин һинең тере икәнлегеңә һәм ҡасан да осрашыуыбыҙға ышана торғайным. Әсәй,
Мин бит һине еш кына күрә торгайным. Күрә торгайның? Әйе, Төшеңдәме? юк. Өнемдә. Мин гел генә күккә карарга ярата торгайным. Йондызларга, айга. Беләңме, сей, бер мәл мин үземде ысынлап та ай кызы икәнлегемә ышандым. Ә күк мине коткарды. Минең тугандарым монда ине. Сак кына күктән аерылып торһам, һагынып һаргая торгайным. Был һагыш мине куркыта торгайны. Адактан туган илде һагынганды аңлай башланым шикелле. Искитерлек. Нимә? Һин әле генә атайың кеүек әйтеп куйдың. Әйе. Һүзмә-һүз уның һүзләрен кабатланым. Атайың күккә карарга ярата ине. Уның үзенең генә бер әйтеме бар ине. Кешенең ата-әсәһе кайда, туган ере лә шунда ди торгайны. Әйе, кызым, атайдар, әсәйдәр мәрхүм булгас үзләре белән туган ерде күккә алып китә. Кеше йыган киңлегенә карап, туган илен һагына. Менә шулай, Асия. Тарих ошының белән тамамлана. Элек әйтелгәндәр, дөрес икәне тагы бер тапкыр исбатлана. Катын-кызның тәүге мөхәббәте, ир-егеттең Уңғағына дұрышлы. Шулай, Асия. Демәк, олы тормыш үткән, үзеннән күпкә өлкән кешене яратырга ярамай. Белмәйм, Асия. Әйтә алмайым. Һин айыл утырanda арадың. Мен һиңә уның тарихын һөйләп бирдем. Әгәр дә оҙон һәм шулай уҡ буталсыҡ булһа, ғәфү ит мине. Былай ғына бараһың да һин аңлай алмаҫ инең. Аңланым, Ҡаясығай. Барыһын да аңланым.
Синдә буйың бар, төсең бар, тавышың матур, моңлы. Тик бер нимә генә итешмәй. Һин, нисек дип әйтергә, һин катканһың. Сәхнәлә үзеңде ирекле тотырга өйрәнергә кирәк. Йондызлар башкалардан шуның менән аерылып торалар да инде. Мин сәхнәлә үземде иркен тотарга өйрәндем шикелле. Буны аз гына өйрәнгәнһең. Һинең бөтә кыяфәтеңә баш бирмәү, буйһынмаусанлык күзгә бәрелеп торырга тиеш. Һин үзеңә бөтенләйен дә буйһындырырга тиешһең. Аңлайһыңмы? Мәсәлән, мине алырга теләйһең икән, беркемнән бер нимә һорамаенса алырга тиешһең. Әгәр теләмәһәң, Теләмәһәң дә алырга тиешһең. инструментта уйнарга өйрәнергә була. Бына өйрәнә. Авыр. Кем әйтте еңел дип? Авыр. Ләкин һин өйрәнергә тиешһең. Попробуй, что ли? Нимә? Һин алырга? Бына һин төрмәлә лә булып сыктың бугай инде. Үзеңде бала сага һымак тотаһың. Бында түгел бит инде. Мин атайһыҙ иртә калганмын. Бына шул атайһыҙ иртә калган кешеләр тиз взрослеют. Ләкин һәр вакытта түгел. Һин төрмәлә ни өсөн ултырганыңды беләһеңме? Һин минең айдарымды тукмаганһың икән. Һинең айдарыңды? Әйе, минең айдарымды. Ул касандыр минеке ине. Йәл. Егет югалды. Әйдә, һөйләшмәйек әле был турала. Мин уның үлемендә үземде гаепле тоям. Басынлапмы? Ул көндәрдә Айдарның атаһы Гаяз агай, безнең спонсор. Минең гел Айдар янында булуымды һорагайны. Ул менән нимәлер булырын һиҙенгәндер инде. Мин шулай әйттем дә, без Айдар менән гел бергә булдык. Ул көндө студияла бик оҙаҡ ҡына булырға тура килде. Эш бар ине. Без Ағиҙел күпере янында осрашырға тейеш инек. Мин килдем, һуңлап. Ә ул юҡ. Айдарың һыуға батып үлде, тиҙеләр. Тимәк, һин үҙ күҙҙәрең менән күрмәнең инде? Юҡ, күрмәнем. Атаһына үҙ күҙҙәре менән күрҙем тип алданлым. Үҙ күҙҙәрең менән күрмәгәс, бәлки иҫәндер? Бәлки иҫәндер. Иҫән булһа, әллә ҡасан килер ине яныма. Һиңәме? Юҡ, һинең Айһылыуыңа. Гүзәл, Гүзәл, туҡта әле! Гүзәл, туҡта! Һин бер ни ҙә белмәйһең, Гүзәл! Шайтан. Ярай, иртәгә аңлатырмын әле. Привет, братишка. Ты не узнал? 139-ю помнишь? Хәтеремдә. Тик һин бит на полную катушку эләккәнең шикелле. 10 йылдан гына сығырға тейеш инең. А я ведь не мешок пшеницы с колхозного тока продал. Һин кеше үлтергән шикелле. Ладно, хватит базаров. Присядь в машину, разговор есть. Гасяр, не нужно быть таким гордым. Присаживайся.
Әллә шул гүзәлдә торып калды микән?